Learn German and English. In German, glücklich, glücklich. In English, happy. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. I am happy. Ich bin glücklich. I am happy. Learn German and English. Du bist glücklich. Du bist glücklich. You are happy. Du bist glücklich. You are happy. Er ist glücklich. Er ist glücklich. He is happy. He is happy. Er ist glücklich. Sie ist glücklich. Sie ist glücklich. She is happy. Sie ist glücklich. She is happy. In German, sie ist glücklich. In English, she is happy. Learn German and English with me. In German language, es ist glücklich. Es ist glücklich. That means in English, it is happy. Es ist glücklich. It is happy. In German language, wir sind glücklich. Wir sind glücklich. That means in English, we are happy. We are happy. Wir sind glücklich. In German, ihr seid glücklich. Ihr seid glücklich. In English, you all are happy. You all are happy. Ihr seid glücklich. Let's look at another pronunciation or pronouns in English and in German. Sie sind glücklich. Sie sind glücklich. They are happy. They are happy. We have learned positive sentence in German and in English. Now let's look at the negative version of the sentence. In German, ich bin nicht glücklich. Ich bin nicht glücklich. In English, I am not happy. Du bist nicht glücklich. Du bist nicht glücklich. In English, you are not happy. You are not happy. Du bist nicht glücklich. Glücklich. That means happy. We use nicht for the glücklich. Er ist nicht glücklich. He is not happy. Er ist nicht glücklich. He is not happy. Er ist nicht glücklich. He is not happy. Learn German and English. Sie ist nicht glücklich. Sie ist nicht glücklich. She is not happy. She is not happy. In English and in German, sie ist nicht glücklich.
Let's look at another sentence for the pronunciation. Es ist nicht glücklich. Possessive pronouns in English and in German. Es ist nicht glücklich. It is not happy. It is not happy. Es ist nicht glücklich. It is not happy. Wir sind nicht glücklich. Wir sind nicht glücklich. We are not happy. Wir sind nicht glücklich. We are not happy. Please do not forget to subscribe, like, share and comment for this lesson. Ihr seid nicht glücklich. In German, ihr seid nicht glücklich. In English, you all are not happy. You all are not happy. Ihr seid nicht glücklich. You all are not happy. Learn German and English. Sie sind nicht glücklich. Sie sind nicht glücklich. They are not happy. They are not happy. Sie sind nicht glücklich. Let's repeat again. We have learned glücklich today. That means in English happy. Ich bin glücklich. I am happy. Du bist glücklich. You are happy. Ist glücklich. He is happy. Sie ist glücklich. She is happy. Es ist glücklich. It is happy. Wir sind glücklich. We are happy. Ihr seid glücklich. You all are happy. Sie sind glücklich. They are happy. Ich bin nicht glücklich. I am not happy. Du bist nicht glücklich. You are not happy. Ist nicht glücklich. He is not happy. Sie ist nicht glücklich. She is not happy. Es ist nicht glücklich. It is not happy. Wir sind nicht glücklich. We are not happy. Ihr seid nicht glücklich. You are not happy. Sie sind nicht glücklich. They are not happy. Thanks for your watching and see you next lesson. Please don't forget to subscribe, like, share and comment for this lesson. Bye.